Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Best Comedy ttún onorár bái Muhammod Jahangir. Aijja aigígi onorár loi eggúa filimor hotá loinnóre. Yar age eggúa filim bair goijjíl, Kúnor Bodola Kún. Kemfor fuainde Faruk ar Junaid tará bair goijjíl. Ehóno Arkan Dream Falla ítara channelor nam. Tóile ehóno eggúa filim bair óibo, aiyédde cúkkurbare beinna 8 baze. Toi filimor nam óilde Bálai Nái. Filimor nam Bálai Nái. Toi bálai kiyá nái? Bálai nái éilla eggúa filim asé néki maincé bout zone bout dhoilla sual fusár goríbo. Yíanor mazé aññí yián hoiyúm, mani maincóre bálai goríyoré bálai nófa de hétolla bálai nái. Filimor nam kiyólla endilla óiye dé? Manúicoré e filim íbar mazé bálai goríbo, goríyoré bálai dam nofaibó. Toi dam zettó nofaibó, dam nofailé mottor ki óigiyoi íba? Bálai gorí dam zettó nofa, hoóde bálai nái. Toi filimor nam ki nam diyé? Bálai Nái. Tóile e filimma Januari 31 tarík, beinna 8 baze, cúkkurbar din bair óibo. Ar filimor mazé bout lamba ókkol, mani manúic bicí use goijjé, íba filim lamba yó óit fare, cáyed dui part óit fare, ek parte kontrol gorí nofaillé yó dui partor mazé aníbo. Tóile tará bicí mehénnot goijjé, bicí kúci goríyoré tará goijjé, ar bicí fuain bebohár goijjé éçe. Añár zana moto zeddúr zani, bicí fuain ókkol tará ainné, kiyólla filim ekká cúndor ófan, hit ófan, zeén maincé deké, saiyóre ekká cúndor lage, yá hotálla bóliyoré. Tóile tarár trailer ó bair goijjé, trailer ó sai aññí, ar bout dhoilla tarár fustar ó asé, fustar tustar ó deilé yó añár gún cúndor lage uggúa. Tóile tarár mehénnotor ibár filimor shooting November, January, Decemberot, November, Decemberot mani shooting goijjé dé. November, Decemberot gorí baade tará mani 2024ot release goittó sail, gorí nofaré. Kiyá? Tarár edit loiyóre de asé, tarár giya loiyóre ki nofaré de hétolla. Gorí nofaré de yíanolla bóli release gorí nofaré. Januari 10 tarík uggúa dibolla bóli tará uggúa declare goijjíl. Tóile Januari 10 taríkor mazé yó di nofaré. Kiyá? Tarár zudi éçe ham zudi clear zudi noódde óite gilé, ar íbar mazé zudi hokkán ham táki zargói de óile, yían ítara ar niyalai di farer né? Nofarer. Te hétolla, tóile añáttu no hokkán trailer dekí cúndor laiggé, báiyain, aññí onorár bekkúnoré eén hoiyúm, filimma ailé hámaká ekbar saibá. Aññí yó así, añáre yó dekíba éçe. Tóile ódede sá gonzi ibá tákibi yá. Toi añár rul aññí goijjí, mani ar zon rul ar zone goijjé, zargín tete goijjé duwa. Hone hondilla goijjé yían, aññí edde hoi nofarí. Filim ailé hoi faijjum de, hone honnán goijjé de yían. Tóile trailer ma kessú dahá giyé, tóile éçe kessú kessú attitude maincé báfiyóre loittó faribó. Toi yárfore neeliyé bout zone bout dhoilla hoibó. Kiyá hoibó de ibá fédar óiye, kiyá hoiyé de endilla óiye, oindilla óiye. Tóile zetará filim goré, zetará ínor babote ham gorér, tará hoi fare de filimma keén de yían. Tóile ehón aññí filim gom óibo, hit óibo, eén óibo, eén hoiyóre honó ki nái, laf nái. Onorá zudi just filimma soón, sailé buzí faribán de ki filimma ki gom óiye náki háraf óiye. Te ítara comment boxor mazé lekí diba, "Ei, tuáñra endilla filim ar zibonot no maribi uçá, tuáñrar iín cúndor no lage." Dóro, endilla zudi 100 comment aiccé, te 50 zone hoódde no gom óiye. Te 100 luwa zaibo né 50 luwa zaibo? 100 luwa zaibo. Te 100 luwa zailé, 100 mazé hóraf zettót tor, ítara attitude bondó gorí félaibo. Ar honó somosya nái, añára oinno ham gorí. Mani tará uggúa yadolla bout dhoilla éçe kaháni ókkol asé. Bout dhoilla asé. Te onorá sailé buzí faribá de, no sailé buzí no faribá. Tóile cúkkurbar din beinna 8 baze tará channelor mazé hámaká aibó, onorá bekkúne filimma saibá. Añáttuno beci cúndor lager, onoráttuno acá gorí cúndor lagibó buli hás gorí. Toi bad nodiba, ar zudi añár video zudi onoráttu saiyóre zudi gom lage de óite gile hámaká uggúa share gorí diba, ar zone zen dekíbar cúzuk ói zagói. Tóile aijjar video óilde eddúr. Rohingya Best Comedy sóiya fúnoi ókkolóre beci cúkuriya, saiyé de yíanolla buli óre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.